Atzetada sa richiesta de residentes e commerciantes. Sa zona ruja, chin prus controllos e sa possibilidade de ch'istresiare sas pessones periculosas contra a criminalidade e ispàciu, l'an a trantzire fintzas a primos de su duamiza e bintises, cando an a fàghere un'àtera valutatzione. Prus ampru su tretu de atzione, dae Prata de su Càrmine, ue in sas ùrtimas sessanta dies b'at àpiu resurtados profetosos, a sas carreras a fùrriu fintzas a s'istatzione de sos trenos e a Arborada La Playa. A lu dare a ischire eris in Casteddu su ministru de s'Internu Matteo Piantedosi, acabadu s'addòbiu de su Comitadu pro s'Òrdine e sa Seguresa Pùblica convocadu dae su prefeto Giuseppe Castaldo. Prus agentes de politzia in su territòriu, no in sa zona a bàrdia afortiada ebbia, ma fintzas in sos bichinados istòricos che a sa Marina in sos fines de chida. In cue belle cada die b'at fatos ligados a sa vida notena molesta e sunt semper prus sos zòvanos interessados. S'ùrtimu sàpadu note in Prata Jenna ue una grefa de zòvanos italianos at caddadu a unu pitzinnu istranzu e si che sunt fughidos. At a èssere una misura pro assicurare prus securesa a sos tzitadinos ma, sutalìniat su sìndicu Massimo Zedda, si depet acumpanzare chin presìdios de educatzione e percursos de cultura a sa legalidade. Confcommercio Sud Sardigna at definiu sa pròroga una possibilidade pro torrare fidùtzia a sos operadores econòmicos, in pessamentu dae meda pro s'andamentu de s'atividade issoro, isetande securesa e prus controllos. Unu sinzale importante pro Marco Mainas, presidente de s'assòtziu de categoria, mescamente pessande a sas festas de Nadale. Pro Emanuele Frongia, de sa Fipe, como est pretzisu a dare cara chi violèntzia e degradu non si che tràmuden a àteros bichinados de sa tzitade. Totu cuss'abba non l'aian mai bida, su decheoto de Sant'Andria de su duamiza e trèichi. Cussu bortaedie sa fùria de su ciclone Cleopatra aiat caradu sa tzitade de Terranova e sa Gaddura intrega. Sos caminos sun diventados che ribos furiosos, sos canales e sos traghinos che sun essidos fora dae su locu issoro trazande che cada cosa, su ludru e su bascaràmene che sun intrados a sas domos. S'alluvione, doich'annos a oje, si ch'at picadu nobe vidas e duos fin pitzinnos. Nùmenes chi cada annu si leghen e s'ammentan in s'ìnteri de una cerimònia in sa passizada a mare Scrivà, cara a cara a su monumentu de s'iscultore Nicola Filia, fatu chin nobe predas de granitu, una pro cada vìtima. Confcooperativa Sardigna at ammaniadu in su Centru Culturale de sa Vetreria de Pirri su cunvegnu Continuità territoriale merci, cantu costat s'insularidade a sas impresas sardas, tassa ambientale, disponibilidade de trasportos e àteros disafios pro sa Sardigna. Sos reladores ant ant tratadu su tema de sas cunsichèntzias pro sas aziendas de sos problemas chi pertocan sos trasportos. Suta sa ghia de su diretore de Confcooperativa Sardigna Gilberto Marras ant faeddadu de chimbe chistiones. Prus a notu sos costos diretos e indiretos chi s'insularidade imponet a su sistema de sas impresas, s'impatu e sa gestione de sa tassa ambientale in sos nolos marìtimos, sos disafios in mèritu a sa disponibilidade e a su funtzionamentu de sos servìtzios de trasportu marìtimu e aèreu essentziales pro sas importatziones e sas esportatziones e sa programmatzione comunitària, natzionale e regionale. Sunt cumintzados dae Arborada Funtana Buddia sos traballos pro pònnere unas cantas rucradas pedonales pesadas dae terra in Nùgoro. S'obietivu est de minimare s'arriscu de sos investimentos a pustis de sos fatos capitados in sas ùrtimas chidas. Sa prima rucrada in Arborada Funtana Buddia ube su caminu, deretu e largu, ponet a cùrrere in màchina cajonande incidentes chi, a dolu mannu, ant pertocadu pedones puru. In sas dies imbenientes at a tocare a carrera Trieste, in dae nantis de su Liceo Clàssicu, ube prus de una borta, s'ùrtimu una paja 'e chidas faghet, ant investidu sos istudentes issinde dae iscola. Una misura chi s'amministratzione at a acumpanzare chin campagnas de informatzione e de educatzione istradale. Chentotanta partecipantes e sessantabator reladores arribados dae Europa, Àsia, Àfrica, Amèrica de su Nord e de su Sud e Oceània. Ch'est acabadu in sas dies coladas in S'Alighera su segundu addòbiu internatzionale subra sa biodiversidade e sas funtziones ecosistèmicas in su tempus de su mudamentu climàticu. A l'organizare sa Fundatzione Centro Euro-Mediterraneo subra sos mudamentos climàticos e su Dipartimentu de Agrària de s'Universidade de Tàtari. S'addòbiu si cunfirmat unu puntu de riferimentu globale pro s'istùdiu de sa biodiversidade e de sas istrategias pro s'amparu suo e est istadu unu laboratòriu internatzionale pro su cuncàmbiu de connoschèntzias e isperimentatziones. Intre sos temas principales de custa editzione sas tecnologias novas pro su monitoràgiu de sa biodiversidade. S'apuntamentu como est pro s'editzione imbeniente, chin s'obietivu de sichire a promòvere su diàlogu intre iscièntzia, innovatzione e sustenibilidade a livellu mondiale.